yawg Txaij tua dab phim nyuj vais. Kuj yog kuv tau los ntawm ib tug yawm txiv uas nws kuj muaj hnub nyoog lawm thiab. Txawm hais tias kuv tham qhov twg tsis yog los thov nej zam lub txim pub rau kuv tus uas tham no thiab. Nyob rau puag thaum ntawd nyob rau ntawm lub zos hu hais tias Zoov Dub. Lub zos Zoov Dub ntawm no kuj yog ib lub zos nyob rau puag pem toj siab, hav zoov kuj tseem loj loj tas zog. Ces muaj lub zos ntawd nyob rau hauv plawv zoov, muaj li ntawm kaum tawm yim xwb. Mas yawg Txaij no nws kuj muaj tub nyab me nyuam lawm, nws kuj tsis tau laus npaum li cas, muaj hnub nyoog li ntawm 50 tawm xyoo xwb. Yawg Txaij no kuj yog ib tug neeg uas tua npua teb los ncaj, tua dais los tua ncaj, hais txog hais tias nws kuj yog ib tug maum pha tua tsiaj lawm thiab. Hais txog txoj kev yos hav zoov xwb ces nws yeej tsis tau ntshai li. Nyob ib hnub ntawd yawg Txaij thiaj li tau mus laij hav zoov rau puag pem ib lub roob dub. Ces yawg Txaij mus rau puag pem lauj, ces yawg thiaj li mus tua tau ob tug npua teb, tab sis mas tsis tshua loj pes tsawg. Ces yawg muab ib tug khawb qhov faus rau puag pem, ces yawg rov qab los txog rau nram zos no yawg mam li hais cov kwv tij nrog yawg mus ev. Ces yawg Txaij thiaj li, lawv thiaj mus ev tus npua teb ntawd rov qab los rau nram zos nram no. Ces nyob rau ob peb hnub tom qab ntawd, tseem muaj ib tug nyuag kwv tij thiab nws tus tub nkawd nyob rau hauv yawg Txaij lub zos hauv. Nkawd tseem xav hais tias nkawd yuav mus laij hav zoov los yog tias mus tua nas tua noog yos ua si li ib ob hmo ntawd nkawd mam li los. Ces nkawd ib txiv tub ntawd kuj tseem hluas xwb, tus leej txiv mas kwv yees hnub nyoog li ntawm 30 tawm xyoo xwb, ho tus tub mas tej zaum nyob li ntawm 15 rau 16 xyoo ntawd xwb na. Ces ob nyuag txiv tub ntawd mus lauj, nkawd mus mus txog rau puag pem ib lub vos hav, ua lub zeeg tiaj tsom tsawv ces muaj lub hav iav nyob rau ntawd. Mas tuaj ntawm yawg Txaij lawv zos rau puag pem, ob tug txiv tub mus yos hav zoov ntawd mas kuj yog deb tsawv mus lawm ib nyuag tav su thiaj mus txog rau puag pem lub zeeg tiaj los hais tias lub plawv zoov dub puag pem thiab no na. Ces ob txiv tub ntawd nkawd txawm mus tuam tau lub tsev pheeb suab nyob rau ntawd lauj, ces nkawd txawm mus sau tau taws los rauv tib si ua tau lauj kaub mov txawb rau hauv qhov cub. Ces ob txiv tub ntawd mas yeej leeg rab phom na, leeg rab phom mas txheej thaud mas lawv yeej tseem khaws lawv cov nyuag phom txhob maim xoom kham uas thaum lawv tseem ua tsov rog ntawd, cov niag phom 15 teg lauj, phom AK lauj, kas xes lauj na. Mas tus leej txiv yeej kwv ib rab 15 teg thiab leeg rab phom Hmoob mus. Ces nkawd ua tau lauj kaub mov rau hauv lauj, ces ob txiv tub mus laij hav zoov rau puag pem tej kwj ha kwj deg tej seb puas tau nas tau noog tej. Mas nyob rau xab maim ntawd mas tsov los yeej tseem muaj na, dais yeej tseem muaj, phim nyuj vais los yeej tseem muaj coob heev li. Ces ob txiv tub ntawd yeej tsis nco qab ras txog hais tias tsam yuav muaj tej tsiaj loj phim nyuj vais tej ntawd no na. Ces ob nyuag txiv tub ntawd thiaj li mus laij laij hav zoov tua nas tua noog. Hmo ntawd nkawd kuj tua tau tus puav nas thiab tus puav noog. Ces nkawd los txog rau nram qhov cub nram no, ces nkawd txawm los sib tham no ntag lauj. Ub, txiv, pas tag kuv mus zov txiv rau puag pem ib tsob ntoo puag pem, es ntawm qhov wb txog ntawd wb sib faib kev rau pem, muaj ib tsob txiv pem mas npua teb noj kawg nkaus li tiag. Ces tus txiv tseem nug tus tub tias, Es me tub, yog li ntawd no tsob txiv ntawd yog txiv dab tsi? Ces tus tub thiaj li teb rau leej txiv hais tias, Tsob txiv ntawd mas kuv tsis paub, tab sis mas tej lub txiv luaj nti luaj nkaus li ntiv tes ntiv tes ntawd ntag. Yog li ntawd ces ua hmo noj tsuag tsuag, wb mam li mus zov no na. Ces ob txiv tub ntawd txawm muab cov nas cov noog ntawd coj los plhov tsuag tsuag tag nrho. Ces tseem muab tau li peb plaub tug coj los qha ua lub tsuas ntxaij qha rau ntawd, ces nkawd tseem mus zov npua teb noj txiv puag pem no na. Ces nkawd mus txog ces nkawd txawm mus zaum rau saum ib lub nyuag pob roob siab zog. Ces thaum twg npua tuaj nrad tuaj los thiaj pom, tuaj sab tod tuaj los thiaj pom no na. Ces hmo ntawd ob tug zov zov txog ntshe twb li ib tag hmo ntawd lawm ntag. Ces ua cas tus txiv mam li hnov npua xov xov txiv nplij nploj nplij nploj nrad. Tus leej txiv mam kab loo teeb ub tib tug twm npua nrog muaj li peb plaub tug. Ces tus leej txiv xyab loo nws rab kaum tsib teg rau tib teg rau tus twm npua ntawd dov zog rau ntawd lawm. Ces tus tub hnov dheev ces ub nkawd mus txog tus npua mas tib tug npua mas loj tiag tiag. Ces ob txiv tub thiaj li tau muab kwv los txog rau puag nram chaw nram no. Ces hmo ntawd ob tug txiv tub tseem tseev tus npua ntawd ib hmos na, cov tawv ces nkawd muab coj los nphoo ntsev ntau ntau yuav coj los noj, ho cov nqaij ces nkawd muab qha ib tsuas ntxaij nqaij, npua mas tsw qab rog ntxiag. Ces tus leej txiv hais rau tub tias, Ub me tub na, wb yeej tau nqaij ntau lawm thiab, ces tej zaum wb pw hmo no es wb qha cov nqaij no kom qhuav, tag kis ib hnub saib puas qhuav na. Yog qhuav lawm no ces tag kis wb mob mus tsev, yog tsis qhuav ces wb pw ib hmos ntxiv no na. Mas cov nqaij muab ntau dhau lawm ces nkawd mus tua los txog ces twb lig lawm thiab no na. Twb lig lawm thiab ces nkawd tseem tseev tseev ces twb yuav pom kev ces nkawd muab cov nqaij coj los qha hnub ntawd ib hnub ces qhuav kiag lawm los yog. Tab sis mas tsaus ntuj lawm thiab ces yuav muab rov qab mus tsev los nyuaj nyuaj tas zog na. Nyuaj nyuaj tas zog ces ob txiv tub thiaj li pw hmo ntawd ib hmos ntxiv. Ces nkawd yeej tsis mus laij hav zoov li na, rau qhov tau nqaij ntau heev li lawm. Ces hmo ntawd nkawd pw, ces ua cas ub, ntuj txawm dub dub tas zog. Ntuj txawm dub dub ho zoo li ntuj yuav los nag xob laim pes tsias puag pem tej xwb, nroo puag nram tej mas zoo li xob laim li laim xwb, ho pos huab niab puag nram tej tuaj xwb lauj. Cua loj ntaus cua mas ntaus phem li phem, hmab nplooj ntoo mas zeeg zom zaws xwb. Ces tus leej txiv hais rau tus tub tias, Ub, ua cas hmo no es ntuj txawm yuav los nag thiab ne? Ntshe wb tau mus maub mus txiav ob peb daim nplooj coj los npog tsev ntxiv, tsam ib chim xau nag wb tsis zoo pw os tub. Ces ob txiv tub thiaj li maub mus txiav tau ib co nplooj tsawb dab loj loj coj los vov ntxiv rau nkawd lub tsev, nkawd thiaj li rau taws loj nteev ntag. Nkawd rau taws loj nteev ntag, ces ub, ua cas hmo ntawd tus me tub ces txawm pw rau sab tod, tus leej txiv pw puab sab qhov cub tom no no na. Ces ua cas pw pw txog ib tag hmo ces tus leej txiv tseem npau suav li no ntag. Txawm muaj ib tug nplog pub thawj los hais rau tus leej txiv tias, Ub, ua cas nej tuaj laij hav zoov no, hmo no yog ib hmo zoo es kuv thiaj li tso kuv tej neeg tuaj mus ncig nkaum paj nkaum nruas. Ua li cas neb txawm muab kuv tej neeg tua ib tug lawm thiab? Yog li no mas yuav tsum neeg pauv neeg mas kuv thiaj kam na. Ces ua cas tus leej txiv hnov dheev los, Ub, ua cas kuv lam tau npau suav tej zaj npau suav txawv txawv li no ne? Ces tus leej txiv kuj tseem xav xav tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab, nyaj yog npau suav xwb, ces yuav tsis muaj qab ntxhiab dab tsi no na. Ces nkawd pw pw hmo ntawd ces twb yuav pom kev ces laj dav li ntawm txheej thaud mas cov laus tsis paub moos li os, qaib qua ces tsuas yog tias yuav pom kev lawm xwb no na. Ces yeej hnov qaib qua qua pob nram tej pem tej zom zaws ces tus me tub txawm hais tias, Ab txiv, muaj ob tug qaib qua qua ze pem qhov no muab tua npua teb pem los nram hav no ces koj nyob es muab rab niag kaum tsib teg rau kuv thiab, kuv kwv rab niag phom no kuv mus zaum pem seb pliag puas pom qaib qus tua, seb puas laib qaib qus wb sawv ntxov mus tsev thiab ces koj ua tshais tos kuv, es kuv khiav khiav mus nyas seb puas laib ob tug qaib qus pem. Ces thaum no ces tus tub thiaj li mus rau puag pem lawm na. Tus tub thiaj mus rau puag pem ces mus zov seb puas laib ob tug qaib qus pem tua no na. Ces ua cas mus ces ub, tus leej txiv nram qhov cub no lauj, twb pom pom kev kawg nkaus li lawm. Ua cas tsis pom tus me tub los li lauj. Ces thaum no twb lig kawg nkaus li, hnub twb tuaj siab puag saum lawm. Ces tus leej txiv thiaj li ua ib siab lawv tus tub qab mus txog rau pem no ub, ua cas pom ntshav lo li ntawm tej ho khaub ncaws poob zom zaws tej ntawd xwb lauj. Rab niag phom ces nyob ntawd xwb, twb tua tsis tau laib dab tsi li. Ces thaum no ces tus leej txiv xav zoj hais tias yuav tsum yog tsov tom lawm xwb lauj. Ces tus leej txiv chim heev li lauj, ces nws npaj nraum nroos los chaw nyob nram no ces nws ev kiag cov nqaij mas yeej qha qhuav heev, nqaij yeej ntau heev tab sis mas qha qhuav lawm ces cov nqaij tsis tshua hnyav pes tsawg lawm no na. Ces thaum no ces tus leej txiv ncaj nraim los mus txog rau puag nram zos no ces los mus sab laj rau poj niam me nyuam kwv tij ces tsis pom qab ua zaj twg lauj, ces thiaj li mus sab laj rau tus yawg Txaij no na. Ces thiaj li mus tham rau tus yawg Txaij no tias, Ub, yawg Txaij lauj, kuv tus tub wb tau mus laij hav zoov rau puag pem plawv zoov dub puag pem mas tsis pom kuv tus tub lawm, xyov yog tsov tom los xyov yog mus poob kwj deg kwj ha rau twg lawm, tab sis mas kuv ntsia mas yuav tsum yog tsov tom lawm xwb ntag. Ces thaum no ces yawg Txaij thiaj tias, Ub, yog li ntawm koj mas maj lauj, tub lauj, no lawm thiab na, mas lawv yog yawg lawm ho. Ob txiv tub no ces lawv yog phaj tub lawm no na. Ces thaum no ces nws thiaj li tau thov yawg Txaij nkawd ob leeg mus, thiab npaj li ob nyuag kwv tij khov kho mus no na. Ces thaum no ces yawg Txaij lawv yeej mus laij hav zoov thiab mus seb puas pom dab tsi lawm ntag es seb tua puas tau tus tsov ntawd no na. Thaum xub mas lawv yeej xav tias yog tsov xwb no na. Ces yawg Txaij lawv npaj hnub ntawd mus txog rau puag pem pem ces lawv mus pw kiag lub tsev pheeb suab thaum ob txiv tub ntawd tuaj xwb ntag. Ces hmo ntawd yuav tsaus ntuj ces peb nyuag kwv tij ntawd txawm mus laij hav zoov ho yawg Txaij tib leeg nyob ntawm qhov cub xwb no na. Yawg Txaij txawm mus txiav tau ib lub tog raj xyoob los haus haus yeeb thooj ntawd plig nplus plig nplus ntawm qhov cub. Ces ua cas tib pliag ntshis ntawd xwb ces tsaus ntuj lawm ntag, lawv los zom zaws pem tej kwj ha pem los ntag, nqa tau nyuag nas nyuag noog los. Ces tsob txiv uas cov npua teb los noj noj ntawd ces yeej tseem noj na, yeej tseem noj kawg nkaus li. Ces tus leej txiv ntawd thiaj li hais rau yawg Txaij tias, Ub, yawg Txaij, tsob txiv uas kuv tus tub mus, wb mus tua tau tus npua teb ntawd es hmo ntawd kuv tseem npau suav li ntawd ces nyob rau ntawm peb lub tsev no rau pem toj pem xwb ntag, tsis deb ntag, mus li ntawm 20 tawm nas this xwb ces txog lawm. Ces ua no na, ib pliag ces tso ob yawg hluas no zov qhov cub no xwb es wb mus na, wb mus zov seb puas tawm tsiaj dab tsi tuaj. Ces thaum no ces yawg Txaij thiab tus leej txiv ntawd nkawd thiaj li mus zov tsob txiv pem. Nkawd mus zov zov txog ib tag hmo ua cas zoo li tsis muaj dab tsi los li ne, ces twb yuav kaj ntug lub hli twb yuav poob qho lawm. Ces mam li pom npua teb los lauj, ces yawg Txaij nkawd tua tau ib tug npua teb loj kawg nkaus thiab. Lawv coj los txog rau nram no, ub, tus npua teb no mas loj kawg nkaus li, kaus foob loj tas zog li lauj. Ces hmo ntawd lawv muab tus npua teb ntawd tseev tag nrho ces hnub ntawd lawv qha npua teb ib hnub no, ob tug kaus npua teb ntawd foob lawm ces yawg Txaij tseem tsis muab rau leej twg li, yawg Txaij yog tus neeg laus txawj khawv koob thiab yog tus maum pha tua tsiaj tua npua teb lawm, ces yawg yuav cov ob tug kaus npua teb ntawd, yawg tseem muab ntsaws rau hnab tsho. Ces ua cas hmo ntawd lawv tseem mus yos hav zoov zom zaws los txog ntua, ces lawv los muab hmo noj tsuag tsuag tag nrho ces lawv txawm pw ntag na. Nyias pw nyias zom zaws ua qaj zom zaws ntag, ho yawg Txaij tseem haus yeeb thooj nplig nplus nplig nplus ntawm qhov cub xwb. Ces yawg Txaij haus yeeb thooj txaus lauj, ces yawg pw ntag na, yawg pw ces ua cas hmo ntawd txawm muaj ib tug yawg pub thawj los ua npau suav rau leej txiv ntawd dua na, hais tias, Ub, ua cas thib tas los no es kuv twb hais rau koj lawm hais tias kuv tsuas yog tso kuv tej neeg tuaj mus nqaum paj nqaum nruas xwb, ua cas nej txawm muab kuv ib tug neeg tua lawm thiab? Mas zaum no mas yuav tsum yog neeg pauv neeg xwb kuv thiaj kam na. Ces ua cas hnov dheev los ntuj teb qav tag hmo, suab kab npis quaj zom zaws ho suab nas suab noog quaj kho txos ntshai zim puag nram tej tuaj xwb no na. Ces thaum no ces yawg Txaij mam li hnov los ces leej txiv ntawd mam li tham rau yawg Txaij tias, Ub, ua cas tub, ua cas koj ho sawv los zaum tib pob ntawm qhov cub koj na? Ub, yawg Txaij lauj, hmo no kuv rov qab npau suav zoo li kiag hmo kuv tus tub wb tuaj ntawd ntag. Ces leej txiv ntawd thiaj li tham tham qhia tag rau yawg Txaij na. Ces Yaj Txaij thiaj tias, Tsis ntshai, kav tsij pw tub, kav tsij pw os, kuv mam li saib xyuas peb xwb, tsis txhob txhawj. Ces ua cas hmo ntawd twb yuav pom kev no, suam muab li tam sim no kiag peb txheej niam no ces yeej yog li ntawm 3 moos ntawd lawm ntag. Mas lawv lub qhov cub mas yeej tab tom tuag kiag es qhov cub liab plis li tej laus hais na yom, qhov cub ciaj liab plis ntag na. Ces thaum no ces ua cas txawm muaj ib tug yawg pub thawj los ntag lauj. Tus yawg pub thawj ntawd txawm los tias, Ub, ua cas twb yuav pom kev no nej tsis tau mus zov nas los? Mus ces peb mus zov nas ua ke lauj. Yawg Txaij txawm hais tias, Ub, es koj tuaj laij hav zoov no thiab los? Ces tus yawg pub thawj ntawd thiaj li hais tias, Yog, kuv tuaj yos hav zoov no tab sis mas peb yeej sab nraud xwb os, peb yeej ze nraud xwb. Es yog thaum twg nej tuaj txog nraum peb nraud no ces nej los saib peb nraud thiab. Ces tus yawg pub thawj ntawd txawm dhau plaws lawm xwb ua cas lawv ib tug kwv tij ntawd txawm muab plab hwv heev ho nti li nti xwb, qhov ciaj qhov tuag ces sib npaug zos xwb. Ces yawg Txaij thiaj li saib zoj ub tsis khwv lawm lauj. Yawg thiaj txheev tag nrho yawg ib zaj khawv koob tag nrho los tsis zoo thiab. Ces tus leej txiv ntawd thiaj li tau hiv ib lub yeem txog lub roob hav zoov ntawd los tias hiv ib tsum mov txog cov pog cov yawg kom lawv pab tiv thaiv no na. Ces thaum no ces tus yawg Txaij thiaj li ua kiag yawg zaj khawv koob lawv qab nrog tus pub thawj ntawd mus ntag. Ub, thaum no ua cas mus mus ua cas tsis yog tus yawg pub thawj os, ib pliag ces yog tib tug dab phim nyuj vais loj li loj xwb lauj. Yawg Txaij ua khawv koob ces tsis khwv lauj. Zaum no ces yawg Txaij thiaj xav tias tshuav kuv khub nyuj ciab zeb ntais ntawm no lawm xwb, yog kuv siv khub no yog hais tias tseem tsis khwv thiab ces zaum no ces peb ntshe tseem yuav muaj neeg ploj tuag ntxiv lauj. Ces yawg Txaij thiaj li tso kiag yawg khub nyuj ciab zeb ntais mus ua nws khiav lawm ploj qab ntais ntag, tsis pom rov qab los li lawm ntag. Ces pom kev ces lawv kuj nyob khwv ntxhias, ho lawv yawg kwv tij ntawd los kuj zoo tuaj lawm. Ces yawg Txaij thiaj li hais tias tej zaum yuav tsis muaj dab tsi lawm lauj, zaum no ces nyaj yuav ntshai yus lawm ntag, mas tus dab phim nyuj vais ntawd mas yeej tsis tau tuag na. Tab sis nyaj nws yuav tsis kam los thab peb ib zaug ntxiv lawm ntag. Ces ua cas tau hmo tom qab ntxiv xwb los tseem mus yos hav zoov ntxiv no na. Ces lawv ib yawg kwv tij ntawd ua cas lawv mus hmo ntawd los los txog nram qhov cub no tag tsis pom ib tug kwv tij ntawd los txog rau nram no lawm. Ces thaum no lawv yeej paub tias ntshe yeej yog dab phim nyuj vais tom lawm ntag lauj. Ces yawg Txaij tseem ua khawv koob mus ntag. Yawg khawv koob mus ces mus nrog tus dab phim nyuj vais ntawd sib tua sib tua sib tua nyob rau hauv kev npau suav los tias nyob rau hauv dab sab no na. Sib tua sib tua sib ntaus sib ntaus lauj, ntaus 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 ces ua xa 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 tus dab phim nyuj vais ntawd tuag kiag. Ces tshuav tus leej niam xwb lauj, tshuav tus dab phim nyuj vais ntawd tshuav tus poj niam lawm xwb. Ces yawg Txaij yuav muab tua tab sis mas tus niam ntawd thov thov hais tias, Ub, txij no mus ces peb ntshai nej Hmoob lawm lauj, nej Hmoob txuj ci siab heev li. Tej zaum peb yuav tsis kov nej Hmoob lawm ntag. Es thov koj tseg kuv txoj sia, txij no mus ces peb muaj peb kev taug, nej muaj nej kev taug, es kuv mam tsis los thab nej neeg, nej los txhob tuaj thab peb neeg ntxiv lawm xwb. Ces yawg Txaij tias, Kuv tseg koj txoj sia los yeej tau, tab sis mas txij no mus yog peb cov Hmoob txawm muaj ib tug twg ploj tuag ntxiv thiab kuv yuav tsis tseg koj txoj sia ntxiv lawm ntag. Ces thaum no ces yawg Txaij thiaj li tsim dheev rov qab los rau saum neej saum no. Ces yawg Txaij thiaj hais rau lawv hais tias, Nyaj tsis ntshai lawm lauj, txij no mus ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi ntxiv lawm. Ces lawv yos hav zoov li ib ob hmo ntawd ntxiv kuj tsis pom muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau yawg Txaij lawv pab mus yos hav zoov ntawd lawm. Ces yawg Txaij lawv thiaj li npaj lawv tej khoom thiab tau nqaij ntau kawg nkaus lawm ces lawv thiaj los rov qab los rau pog nram zos no na. Ces lawv los txog rau nram zos no ces lawv kuj los muab tej tsiaj ntawd coj los noj ua liaj ua teb nyob rau lub xyoo ntawd tag lawm thiab. Ces tau lub xyoo tshiab tom qab no ces txawm muaj ob nyuag kwv tij tuaj mus laij hav zoov rau pog pem lub hav zoov dub pem thiab no na. Ces yawg Txaij thiaj li hais rau nkawd hais tias, Ub tub os, neb yuav mus yos hav zoov rau pem no mas tau xyuam xim na. Aw, ua li. Ces nkawd tuaj mus laij hav zoov rau pog pem, ces nkawd tuaj mus txog rau pem. Nkawd kuj tuaj mus tua tau tsiaj ntau kawg nkaus thiab tau nqaij ntau kawg nkaus, nkawd es rov qab los txog, nkawd kuj muab ib qho rau yawg Txaij thiab. Ces cov neeg zej zog thiaj muab yawg Txaij hu ua yawg Txaij laus pav, maum pha tua tsiaj no na. Yawg maum pha Txaij no tua tsiaj mas tsis dog dig thiab tua phim nyuj vais mas tsis dog dig kiag. Ces twb tau ntau lub xyoo dhau los mus, ib xyoos dhau ib xyoos los mus, ces yawg Txaij lub koob lub npe los yeej tseem nrov tab sis mas los laus lawm ces yawg Txaij thiaj li tau tso lawv tseg lawm. Tab sis mas yawg Txaij kuj tseem muaj ib tug tub uas keej kawg nkaus thiab yawg Txaij yeej tseem qhia khawv koob tag nrho rau. Mas yawg Txaij tus tub ntawd mas muab tis lub npe hu ua Tub Nplooj no na. Mas Tub Nplooj no mas kuj yog ib tug tub uas muaj peev xwm kawg nkaus, tab sis nws kuj tseem me thiab nws kuj tsis tau loj pes tsawg, nyuam qhuav muaj li ntawm 10 tawm xyoo xwb na. Ces yawg Txaij thiaj li tau tso lawv tseg lawm. Mas yog li ntawm no, zaj dab neeg yawg Txaij tua dab phim nyuj vais ces kuj los xaus li no xwb. Txawm hais tias thaum pib kuv txawj pib, thaum xaus kuv twb tsis txawj muab xaus kom lom zem rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij mloog, kom nej mloog nej paub tias thaum pib pib li no, thaum xaus xaus li no los thov nej zam lub txim ntau pub rau kuv tus uas tham no thiab. Kuv vam thiab cia siab tias nyaj nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog kuv zaj dab neeg yawg Txaij tua phim nyuj vais ntawm no. Peb mam li sib ntsib nyob rau lwm txoj los yog tias lwm lub sij hawm, muaj lus ua tsaug ntau.